Pokoknya udahlah, gue sih yakin udah kita langsung mulai aja rekamannya. Iya Pak Jo, siap. Nah, Iya. gitu dong. Yuk, pokoknya lagu ini musiknya udah aku siapin spesial, bagus banget. Ya, kita mulai sekarang ya. Siap Pak Jo, Kita mesti bikin bahagia Ibu Dewi ya. Oke, sekarang ya, ya. Siap. Oke. Sebentar, saya mau bicara berdua sama kamu. Siap, Bu Bos. Ayo, ayo tunggu di luar dulu ya. Saya mau ngobrol sama Bu Dewi. Siapa tahu dapat tambahan. Siap, Bu Bos. Ju, kamu jaga anak itu, jangan sampai lepas, ya. Dia itu potensial sekali buat bisnis kita. Siap, Bu Bos. Saya akan jaga selalu si Ayu. Kemanapun Ayu pergi, saya akan jaga. Wah, kenapa sih dia nggak ngampus? Gagal rencana gue. Ayu, Nadia, mau ngapain lu di rumah gue? Hah? Oh, iya. Gue tahu. Pasti lo meminta tolong mami gue kan buat naikin beasiswa lo, iya kan? Hah, nggak mungkin bisa, yuk. Nona dia baru pulang. Ngapain tuh si Ayu? Kenapa sama Bang Jo? Pasti Mama tahu nih apa yang dilakuin Ayu. Loh. Ayu, kamu kenal juga sama Nadia? Iya, Nadia tuh temen sekampus Ayu. Tapi Ayu nggak nyangka kalau Nadia anaknya Bu Dewi, Pak Ju ya? Emang. Tapi tenang aja yuk. Nadia mah orangnya baik. Tulus. Santai aja. Bentar yuk. Harus buru-buru nih. Iya, halo. Studio kan ini? Sorry. Aku mau ngetik vokal. Bisa nggak? Jadwal yang kosong kapan? Nah, kalau siang ini bisa nggak? Siang ini. Asik kalau dia. Saya ambil siang ini. Iya, saya ke sana sekarang. Oke. Makasih, Mas. Iya. Assalamualaikum. Yuk, kamu siang ini kosong kan? Siang ini sih kosong, sama mau perut lagi kosong. Aduh, kebetulan. Sebelum ke studio kita mampir ya. Maksudnya makan, Pak Jo? Enggak, mampir ke masjid sholat. Biar berkah. Yaudah yuk, ayo kita berangkat. Naik kapan? Ih, naik mobil. Ayo. Ayo, ayo. Mami, ngapain tadi si Ayu kesini? Maksud kamu Ayu barusan datang tadi? Iya. Ayu itu calon penyanyi perusahaan Mami, Nat. Suaranya bagus loh. Mami yakin perusahaan Mami akan untung besar kali ini. Enggak. Pokoknya Nadia nggak setuju. Kenapa kamu nggak setuju, Nat? Jangan-jangan cewek yang kamu minta cabut beasiswanya, iya? Iya, itu dia orangnya, Mi. Pokoknya ya, Nadia nggak mau Mami ajak cewek kampung itu rekaman di tempat kita. Nadia, kali ini Mami nggak bisa turutin permintaan kamu. Apalagi ini menyangkut soal bisnis. Sayang, Mami istirahat dulu ya. Karena Mami nanti harus berangkat ke Surabaya, ya? Oke, kalau Mami nggak mendukung aku, biar aku yang bergerak sendiri. Yuk, suara lu udah mantep ya. Pokoknya udahlah, gue sih yakin udah kita langsung mulai aja rekamannya. Iya Pak Jo, siap. Nah, Iya. gitu dong. Yuk, pokoknya lagu ini musiknya udah aku siapin spesial, bagus banget. Ya, kita mulai sekarang ya. Siap Pak Jo, Kita mesti bikin bahagia Ibu Dewi ya. Oke, sekarang ya, ya. Siap. Oke. Wuhui. Yuk gitu dong. Mantap banget pokoknya deh, gak ada salah sedikit pun, sempurna, perfect. Perfect, betul nggak? Perfect. Perfect, oke? Bagus sekali yuk. Ya udah Pak Ju, kalau gitu saya pamit balik dulu ya. Oh gitu? Iya. Beneran? Iya. Sekarang? Iya. Ada sangunya? Ada. Ada, ya sudah. Kalau mau ngasih ya nggak apa-apa. Wah, tinggal goreng ini juga. Oh, iya. Ya udah Pak Ju, makasih banyak ya. Hati-hati jalan ya, Yu. Iya Pak Ju. Makasih. Makasih. Assalamualaikum, Ayu. Ayo Pak Ju, sepatu saya ketinggalan. Oh ya Allah, anak sopan sekali, baik. Makasih ya. Iya. Hati-hati di jalan, salam buat ibu ya, Yu. Iya. Kenapa nu Romanya lemes banget? Makan. Ya, siap. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pucuk dicinta ular kita. Waalaikumsalam. Ada Neng Rosa. Pasti ingin nyamperin Bang Excel ya, kira-kira? Kagak, Bang. Enggak ya? Rosa nyari Ayu, Bang. Soalnya hari ini Ayu nggak masuk kampus. Emang si Ayu kemana? Kenapa kagak kuliah? Jangan-jangan bener tuh apa yang dikata si Nani kalau si Ayu ngamen. Rosa nggak tahu juga sih, Be. Soalnya tadi Rosa telepon handphonenya nggak aktif. Makanya Rosa kemari. Untungnya Ayu udah kasih tahu alamat rumah baru ini. Iya, ya. Nggak nyasar Rosa. Waalaikumsalam. Ya Allah. Dari mana Adinda? Biasa kan dah. Deh, lu Ros. Iya, Ngapain lu di mari? nyariin elu lah. Oh, gue pikir mau cariin Bang Jai. TGR aja ya. Yalah. Ayu. Babe mau nanya nih sama lu. Jawab yang jujur, ya. Selama ini lu kerja di mana? Lu Rosa. Si Ayu selama ini belajar di tempat lo. Iya. Iya, Be. Iya. Be, pokoknya Babe tenang aja. Kalau sampai Kak Ayu ikutan ngamen terus jadi penyanyi, Kansa sendiri yang akan maju ke depan lapor sendiri ke Babe ya, oke? Ya udah. Sementara ini gue percaya sama lu Kansa, ya. Sekarang Babe mau keluar dulu. Mau nemuin orang yang mau beli tanah. Semoga berhasil, Be. Mau nemuin pengganti enggak? Lu pikiran kemana-mana aja lu ah. Hati-hati ya, Be ya. Ya. Yuk, terus masuk. Iya, ke sini. Iya, silakan masuk Ros. Somat, mau kemana lo? Hah? Mau kabur ya? Ya Allah. Gua nih mau ketemu calon pembeli doang. Masa kagak boleh sih? Heran lu gak ada capek-capeknya dah. Mau ngomongin kita dia. Mat, gua kagak percaya lagi sama lu. Hah? Buktinya bini lu aja sampai kabur dari rumah. Gua yakin keluarga lu atuh demi atuh bakalan kabur. Mat, awas lu ya. Kalau lu sampai kabur dari rumah ini, lu tanggung sendiri akibatnya. Ngerti? Iya. Ingat tuh. Iya. Waalaikumsalam. Hei. Kalau Somat yang kabur, saya jaminannya. Buat apa gua nangkap lu Patwa? Hah? Cuma nggak ada gunanya. Iya nggak, Bray? Iya, tahu deh Patwa ikut-ikutan aja. Mas Bro, denger ya. Jaminannya bukan cuma saya, tapi Ayu, Andre. Kenapa, Ros? Yuk. Hah? Lo kan diundang nyanyi di acara ulang tahun oma gue. Oh. Yuk, berangkat sekarang. Siapa yang ngiringin? Lo ada usulan? Ada sih. Ya udah, gue kasih tahu lo. Tapi kita mesti lewat pintu samping. Iya dah. Biar ketahuan. Iya. Di depan dong. Apaan? Ada Mario Bros. Lagi mondar mandir. Makanya rumah aku bunyi mulu. Teret tet teret tet. Nggak telolet. Jadi mendingan sekarang kita lewat pintu samping pelan-pelan ya. Iya dah. Biar ketahuan. Iya. Mendap-mendap ya. Boleh keluar. Iya. Yuk. Mendap-mendap ya. Oke. Udah deh, udah. Jangan ladenin nih, bodyguard geblek. Ntar kita ke bawah-bawah geblek, tau kagak? Mendingan masuk. Gendeng. Masuk. Wah, lu. Kebetulan saya mau lihat rumah Somat yang baru. Habis. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mat, Iya. rumahnya kok beda ya? Maksud lu sempit ya? Bukan, cuma kurang lebar sedikit. Ya, harap maklum deh. Jai, bagaimana betah di rumah baru? Ya, lumayan, Bah. Tapi tidurnya sempit. Satu kasur berdua sama Babe. Anak saya emang begitu, tukang bercanda. Ini yang namanya dinamika hidup. Ya, udah. Pokoknya yang sabar, yang kuat. Iya. Abah selalu doakan semoga semua keluarga di sini melewati masa-masa sulit dengan tenang, aman, damai. Ya, kan ada 4 prinsip nih yang mesti kita pegang. Rezeki jangan ditolak, amanat harus disampaikan, rahasia jangan dibuka, tong ngahontal nu teu kahontal. Jangan menggapai yang tak tergapai.